Mandi fruts, mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. Saveiso contâ? Contìn insiemi. Un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs, siet. E tant mancul jo cun chestis oreglonis. Uf, chel al jere il braçalet plui biel che o vevi. Al varès di provâ cualchidun plui piçul. Ah? Jo o soi piçul! Velu ca! Graciis, Tip! Dopo vê prontade le mostre, o vin pensât di fâ ancje un percors pai fruts, parcè che ducj a san che a Cjase Kocelj si lavore tant pe didatiche e ogni an e vegnin tantis scolarescjis a visitâ il museu e a maraveâsi dai soi lûcs. E cussì chest an e cjataran ancje Pinocchio tes sôs stanzis. Si cjatìn calâts cu la imagjinazion tal conflit che culì al à lis formis de trincee, dal sutet e de galarie. A pandin une schirie di piçui sfueis di aghe formâts ae fin de ultime glaciazion, che al dà acet a formis di vite animâl e vegjetâl un grum preseadis. I ultins studis a tindin a interpretâ chestis busis sicu nîts di etosauri. Une ricerche mote de curiositât, par cirî di capî se e ce che al sta cambiant chi a cjase nestre. La narazion e partìs cun ricuarts e percezions di un ambient che al cambie tant svelt che mai. Graciis al supuart e ae colaborazion di professôrs e di studiôs, la serie e conte tes diviersis ambientazions ce che al sta cambiant tai ecosistemas regjonâi. Fidrì di Odorì d'Arcjan, siôr di Murus, nono di Marc, un om braurôs e simpri pront a meti man ae spade par risolvi lis cuistions. Sì! Taca! Vabbè, masse grant. Nol è il temon che al è masse grant, al è il bugnel che al è masse piçul. No, al è il contrari. Ma chel bugnel chi nol va ben nancje come timon. Alore, mandi a ducj, jo o soi Massimo, i ven da Çurçuvint, i ai 32 agns, in chest moment i soi un cjantant e sunadôr. Ta buse jo o soi entrât, plui o mancul cuant che i eri zovin, scoltant tante, tante musiche in cjamare, e dopo, insome, cun passâ dai agns, in chê cjamare i ai tacât a scrivi las mês di cjançons. Sin fatis di vert, di aghe, d'ombrene, d'incjant. Alore, vuê us puarti un pôc a spas par Central Park, il polmon vert di Manhattan. Bundì, jo o soi Mary Jane, une furlane a New York. Anìn! E je une grande sodisfazion di jessi stâts propit noaltris chi a stiçâ une robe cussì grande. Dispiace ce che o fasevi prime dal incident, cumò no fâs nie. L'impuartant al è jessi positîf. Se tu sês sorident, tu ricevis tant. Se tu sês buson, serât, tu ti cjatarâs nessun. Un consei che pues dâ al è di informâsi, di scuvierzi chel mont stupent e cuant che o viodês une persone cun autisim, di no cjalâlu cun suspiet, ma cun curiositât. Infatti Paoli, vedi che hanno messo il chip. Questo fa la tisoia. Al è vignude fûr cheste storie che i podarês scoltâ apont intal furlan da la Basse, intal furlan da la zone di Perteulis. Di cheste bande e je une poltrone zirade di spalis e un comodin di ospedâl. Di cheste altre e je une cjadree di cjase e un vâs cun des rosis. E son dôs feminis. Une no tabae mai, chê altre sì.